بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Таханлера сайн хьехам Хьасанул Басри, Дала къинхетам бойла цунах а, вайх а, цо бина болу хьехамаш юкъера хьахаьржина дешнаш ду. Хьасанул Басрис баха: لا تكن ممن يجمع علم العلماء وحكم الحكماء ويجري في مجرى السفهاء. Ӏеламнехан Ӏилма гулдеш волуш, говрашнехан хьекъале къамел гулдеш волуш, сонталех лелачу меттигашкахула ма лелалахь. Сонта нах санна дӀанисвелла а волуш, Ӏеламнехан Ӏилмий, говрашнехан хьекъале гулдеш ма лелалахь боху. ТӀаккха а боху цо: لولا العلماء لكان الناس كالبهائم. Ӏеламнах бацахьарий, нах хьайбанаш санна хир бара. ما رأيت شيئا من العبادة أشد من الصلاة في جوف الليل. Буьйсанна юккъехь гӀаьттина деш долу Ӏибадат санна чӀогӀа деза Ӏибадат ца карийра шена боху, ца гира шена боху. الدنيا أحلام نوم أو كظل ذائل، وإن اللبيب مثلها لا يخدع. Дуьне иза наб санна ду хьуна боху, гӀенах гуш, набарх гуш йолу гӀенаш санна ду хьуна боху дуьне. Я хьо цхьана ӀиндагӀехь Ӏаш, ӀиндагӀ ду, юха ӀиндагӀ дӀадели, и дӀадолуш долу ӀиндагӀах тера ду хьуна боху. Я буьйсанна гуш долу гӀан санна ду хьуна боху, я дӀадолуш долчу ӀиндагӀех тера ду хьуна боху дуьне. Оцу дуьненийн хьекъал долуш волчо ша Ӏехавойтур вац боху. ما لزم عبد ذكر الموت إلا صغرت الدنيا عنده. Дуьненах ша Ӏехавойтур вац хьуна боху, валар дукха хьехош волчо, дуьне кӀезиг хӀума хетар ю хьуна, валар дукха хьехош волчунна. من ساء خلقه عذب نفسه. Шен дегӀаца вон гӀиллакхаш хилар, шен дегӀана таӀзар дар ду хьуна боху. إن المؤمن في الدنيا غريب لا يجزع من ذلها ولا ينافس أهلها في عزها. Дуьнен чохь муъмин стаг хьашас ву хьуна боху. Оцу бухарчу нахаца дуьненан сий, дуьнен чохь возаллий, сий къуьстур дац хьуна цо. Муъмин стаг хьаша ву хьуна дуьнен чохь боху. إنما أنت أيام مجموعة، كلما مضى يوم مضى بعضك. Хьо деношех вина ву хьуна боху. Дуьнен чохь цхьа де дӀа моссаза дели, хьан цхьа дакъа дӀадолуш ду хьуна боху. لكل أمة وثن وصنم هذه الأمة الدرهم والدينار. ХӀора уммата жӀарш ю хьуна боху. ХӀокху уммата жӀар деши, дети ду хьуна, ахча ду хьуна. لا يزال العبد بخير ما علم الذي يفسد عمله. Делан лай диканехь ву хьуна боху, шен Ӏамал йохош долу хӀума цунна хууш мел ду. ХьагӀ, إن الحسد في دين المسلم أسرع من الآكلة في جسده. Бусулба динехь хьагӀ адам дегӀаца йолу цамгаро мел зе деш ду, оццул а яржаш оцу дегӀан зе деш ю хьуна хьагӀ бусулба динехь. عظ الناس بفعلك ولا تعظهم بقولك. Нахана хьехам белахь хьайн гӀиллакхашца, хьайн леларца, хьайн къамелаца ма белахь нахана хьехам. ما رأيت مثل النار نام هاربها ولا مثل الجنة نام طالبها. Шена ца гина жоьжахатех кхоьруш верг, наб еш. Шена ца гина ялсамани лоьхуш верг, наб еш. Жоьжахатех кхоьруш верг, тӀаккха жоьжахатех ларло хӀума дан дезаш ву, наб ца еш. Ялсамани езаш верг, ялсамани, тӀаккха тӀебоьдуш болу некъ лаха везаш ву, наб ца еш. اثنان لا يصطحبان أبدا: القناعة والحسد. واثنان لا يفترقان أبدا: الحرص والحسد. Ши хӀума вовшийн къаьсташ дац хьуна цо. Ши хӀума вовшийн барт хуьлуш дац хьуна. ХьагӀий, шена деллачух Дала, шена деллачух кхачам беш хиларий, хьагӀ хиларий, и ши хӀума вовшийн цхьана стагехь, и ши хӀума хуьлуш дац хьуна. Ши хӀума къаьсташ дац хьуна. Сутара хиларий, хьагӀ хиларий, и ши хӀума вовшийн къаьсташ дац хьуна, и ши цхьаьний хуьлуш ду хьуна. Уггар сий долуш верг, уггар нийсаниг хаза гӀиллакхаш долуш верг ву. من عرف الموت هانت عليه مصائب الدنيا. Валар ша лийр вуй хуучунна дуьнен чохь йолу халонаш хьалхар яц хьуна. المصافحة تزيد في الود. Куьг делла адаман мара яккхар безамехь сов воккхуш ду хьуна. ХӀара дешнаш чӀогӀа хаза ду. ما رأيت يقينا لا شك فيه أشبه بشك لا يقين فيه إلا الموت. Бакъ долуш долу хӀума, шеко йоцуш долу хӀума, валарал шеко йоцуш хӀума, шеко йоцуш долу хӀумаш дарий, царна юкъехь валарал шеко йоцуш долу хӀума кхин шеко ца гина шена аьлла Хьасан ал-Басрис. إنما الدنيا حلم والآخرة يقظة والموت متوسط بينهما. Дуьне дацара, дуьнен чохь йолу хан, иза наб хетта йоккхуш йолу хан санна ю хьуна боху. Эхарт сема волу хан санна ю хьуна боху. Оцу шинна юкъехь дерг валар ду хьуна боху. Дуьнен чохь йолу хан, адам наб хетта йоккхуш йолу хан, эхартахь дерг хьо сема волу хан ю боху. Цу шинна юкъехь дерг иза валар ду боху. من دعا لحاكم ظالم بطولة العمر فلقد أحب أن يعصي الله في أرضه. Цхьа Ӏеса стагана хьо Дала дукха вахаволу алар, иза лаьтта тӀехь Ӏесалла езар ду хьуна боху. فضح الموت الدنيا فلم يترك لذي عقل عقلا. Валаро хӀара дуьнен чохь долу дахар иза эрча даьккхина хьуна боху. Хьекъал дерг дуьнен тӀе йиг ойла яхийтина Ӏийр вац хьуна боху. ليس الإيمان بالتحلي ولا بالتمني، ولكن ما وقر في الصدر وصدقته الأعمال. Ийман хьо хаза кечваларий, хьуна дезаш дерг ахь дуьйцуш долу хабарий дац хьуна боху. Ийман хьан даг чохь дерг ду хьуна боху, ахь еш йолу Ӏамал ярий, оцу иймане хьаьжжина елахь. إلى جنب كل مؤمن منافق يؤذيه. ХӀора муъмин стаг уллехь мунафикъ ву хьуна цунна новкъарло еш. Ибн Ражабс-м кхин а чӀогӀа хаза дешнаш аьлла, мунафикъ цӀогнаш хилча, муъмин нахана лаьттахь меттиг юьсур яцара аьлла, цо оццул дукха бу мунафикъ нах аьлла дуй. ХӀора бусалба стагана уллехь мунафикъ стаг ву хьуна цунна новкъарло еш, боху Хьасан ал-Басрис. الزاهد هو الذي إذا رأى أحدا قال: هو أفضل مني. Суьпа стаг мила ву аьлчи, цхьа стаг гича, иза-м шел гӀоле ву олуш велахь, и ву хьуна суьпа стаг. علمت أن رزقي لا يأخذه غيري فاطمأن قلبي. Суна хаьа боху, сан рицкъ кхечо хьаоьцур доций, цундела сан дог а паргӀат ду. Вон хӀума ца дезаш хилалаш, дика хӀума дезаш хилалаш. Вон, аьлла. أدركت أقواما كانت لهم عيوب، فسكتوا عن عيوب الناس، فسترهم الله عيوبهم. Цхьа нах го шена, аьлла цо, гина шена. Шайгахь къинош долуш, тӀаккха сакхташ долуш. Делахь, нехан сакхташ ца дийцора цара, шайгахь сакхташ дуй хууш. Цара нехан сакхташ, нехан къинош Цаьрца ца дийцар бахьана долуш, тӀаккха Дала церан сакхташ, церан къинош нахала ца дохуш, Дала ларбира уьш боху. تواصلوا مع أصحابكم، فالصاحب الوفي مصباح مضيء قد تدرك نوره إذا أظلمت بك الحياة. Шайн доттагӀашцанний, шайн гергарчу нахацанний гергарло латтаделаш. Дика хилла волу доттагӀа иза нуьрийн чиркх бу хьуна. Хьуна дуьне Ӏаржаделлачу хенахь, оцу хьан дика хилла волчу доттагӀо и дуьне сел доккхур ду хьуна, аьлла-кх Хьасанул Басрис. Оцу тӀехь таханлера хьехам чекхбоккху ас, Далла хастам беш. Шена хастам бан муха беза, веза-сийлахь волчу Дала шен Къуръан чохь, суратехь, Суратул-Фатихьа тӀехь гайтина, муха гайтина? «الحمد لله رب العالمين» аьлла гайтина.